Terkadang suka bingung Jang sama orang ya. Musim batu akik mahal-mahal banget, batu akik pada dibeli. Musim kembang ada yang namanya janda bolong, algonema, mahal-mahal banget Cang, pada dibeli. Giliran be musim kurban, kagak ada yang pada beli sampi kek, kambing kek. Padahal yang namanya kembang apa-apa segala macem kayak batu akik, urusan dunia ya, yang sifatnya fata morgana, pada semangat pisan pada beli. Giliran be musim kurban yang emang Allah perintah ya, suruh berkurban kalau emang ada, ogah-ogahan baik pada kagak mau beli pisan itu kambing kek, sampi kek. Padahal urusan akhirat yang emang Allah perintah pada sengka-sengka baik, pada orang mau, pada pora-pora baik, alasannya orang punya duit lah apalah. Emang kagak pada diusahain. Kalau katanya mah ya Cang, kalau giliran urusan dunia mah tetek bengek juga pada diusahain. Nyicil motor, kreditan motor pada bisa. Giliran be ada patungan korban, nyicil setahun, ora ada yang pada iyang pisang. Ya paling ya seberapa yang iyang. Urusan dunia mah pada di udag-udag baik, urusan akhirat pada dipora-porain baik. Bego kali ya, udag buat gua mah, nggak tahu.